The Chiefs territory. Welcome, welcome, Waikato. Ya fue sumai porque sumai todo the Faion. Uma manusabo. Ya wa mai Copa USA. Copa USA. Lalu aku bersama, lalu Salanoa semalu kita ini malam kawai. Dari rumah kami semua, soal pada waktu ini, lalu nama kamalus. Ya, pada kedua, kami baik dulu le sosial malus ini apa ini? Begitu le lalu New Zealand. Ya, lela menela tu la niki. Ya, salah polis ke Avele membuat. Ya, maru laba Copa Wellington wearing pink is for family violence awareness. Nice color, pink. Maru laba Wellington. Thank you for the message. Ya wa ana solo mai le na bayatu ya te wa tawili ya le ya mai Copa Malosi Melbourne welcome ya te wa tolu tawili mana ya lo ni voti ana ya le na ai le ya so te wa wala alo la vale Malosi le ta ko la tu sama. Ya, bayar asal mai 1974 and 78. Ya, untuk sama dengan 55. This is the first the class that first started 6-4 at Avele. Maroon aftai sama pokok letak polisi 74 to 78.
Samoa ia Israel o le whapito mai luma. Lea wa mai karo keni o le tausanga ua ate mai luma. Class of 2005. Welcome, Marola Malfamarusi. O filho dela, já deu toda. Esse tipo, a mãe de Laura, class of 2008 to 2004. Buat baru buat 10 buat baru, mana yang mulai. Mulai kalau pupuk. Dai lawa mai le class of 2010 lo tama poco second one school ana yo la a ta ko ki ta nama lo dai solo mai tua che usana lua ape sconfitto e lua ape lua tasi laso 2017 2021 ma lo lavore la marosi ma ta pena come vuoi Luates komodo mapulo sepuluh, kalau pakai famalasi, ada tanah pokok lagi sana. Ya, lewat Avele Sega, 2018 to 2022. Dua atas dibangun di wakil luar. Kalau pakai ini kamu lo akan bayar, boleh dia semua lo capek lah. Ya, ayo terus saja. Kita sedih sedih. Kalau pakai plastik lewat Avele, bersama luar mesra, luar tempat 2004, 2008, baru bersama polisi dengan Avele. Ya, nada aku 2018. Kalau pakai sama pokok, pakai nama-nama orang
Last 2011 to 2015, Luape Skutasi, ile Luape Skulima, alo Avele linaloletua tai tapera. Ya, sema ole Luape Skutoro, Luape Skufitu, 2013, 2017, alo de Pamanos.
2019 to 2023. Marole tapena, marole na wala. Ya, mambo ile kule kitu kwa wakati huo. Ya,
First, prefect, first leader of the school. Malo, anak suong panguluto ay sinulong pa iyo. Malo, pakapay na po. Ya, bayar boleh. Kalau saya malas dia 1980. Rasa 1980 yang kita cakap semua berjauh. Est-ce qu'à Gofar Marouia Momaro Farouia la Macan Cocolame? Hep! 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 Leo ya para también para que a los vecinos a school esta la tercera ya todo poco tiene Kalau main macam masih main macam. Thank you. Anima. Hi, thank you for the picture.
Ya, causa muli dia wa mai o le lima ya lima. Our final group is tonight. Malo Pastai, Capena. Alon pamalosi lo avanua tu nei le si tula na yeta Ua tu manu lilia manu walo ale vasa wa paia falen fafo o paia fola loa o paia utu sai toa awa o maua lunga lo tata waso paia fale malo, paia fale kalesia, wa fia poto le neaso. Ma tau te fata lofa falo roato. Fia mai lo fionga le palmia, tatu malo samonei lo fionga. Fia me Naomi me taafa. Fia mai lo fionga le sui o tupu. Su mai le sua le fafenga inga. Ai mai se le maave se ese o le neaso. Pamalo faftai lo tau fio mai. Prime Minister of Samoa, Your Excellency,
the King's representative, Sir Tom Masters, and your good lady, Reverend Ministers, Members of Parliament, welcome to the 100 years of Samoa. I'm saying Samoa because Avele is the first college in Samoa. Hey, hey! Well, without further ado, we're going to progress to our ceremony this morning. Wala watu le sunga le whawhengainga le kalesia e wawama, e whakasa. Leone petaia e taitaia le tātou sauninga le nei tai ao, tātou mori la au wha. Maia se o tātou tā kua I le atua, e o tātou tālo, mātou atu lawa I awa mani mi ngāo e tita wai, mātou pūna na wina la o fio ta mā, so soan mai māwhitainei mātou lawa ngang pahi. Mai fusa lau lau le nei, I le nei tai au, o wale nei whamoi moi. I watu me umai whase sirina o lawa wingi, ono Yesu. Amen. Na yuku male a whing pa ia le atua, tu se kenese o tā po rusku marono, kai te wina nei whaiuku. O eri au au nai sa ako I le manu, o na maua I lea o le waipuna. O na whina wa I lea o ele o leo manu o kira, ma leo manu I sa ako. O whapeane, o lo mātou vai lea. Ia whai ngore vai eni o eseki, o ana nātou whina wa I maia. O lato toi eni le vai, le tasi vai, o na lato toi whina wa I lea. O ia whai ngoa ai o se tani. O tua ia le mea, o eni le tasi vai. O lato le whina wa I ai. O ia whai ngoa ai lea, o re opo. O whape ana, a wā o whalau tele ina nere le rii, se me no whai. Tātou te uruola ai, e le no. Pamia le atua ia la fionga pe mo whaita wina. Nei mawhawhunga whare nganga I sua whare atua te maare alo, o mare nganga pa ia. Whai matua whai uku e roskul mai rua, o tua ia le mea, o eri le tasi vai. O lato le whiwhina wa I ai. O le whai ngoa I lea o le uku, whape ana, o wā o whalau tele ina nei le ni se mea no wha. Tātou te uruola ai le no. Tolu wai puna no tā ua I tala na ele I sa ako mana leo manu. Wai puna mua ma le lua tu lai e whawhita auri. Peo nā tangia I ngoa sa whai ngoa I sa. E seki o no winga o le whinuma, o se tani o no winga o le misa. Ar wai puna no tolu ua I ngoa I a reoko o no winga. Mua whalau tene ina nei e le atua le lau le ele no nofo ai. Ma uruola ai le lupu. O le waipuna le nei o lo momoni mai I sa ako nā tua o le atua e ngā lue mai. Soso ani mai ma whaia me sini mo le au auna e on sai. Whamalosi, whamaoni e tauiwi o wā me le lei o rona inga ma rona sio manga. Ka oi ai sa ako tauiwinga nā sa asa mai ai. Ma ua le amaran wa ai le pitola au o le atua. Sa tūtūla au mai an tau whainga. Lele o sa roto, maora fia fia ia marona inga, fuala wai ana ngā huena. Ma ue fia tau tau, ma fia whamanatu le atua, nā lai le manuia. O Avele o lesi lea waipuna I tutonu o le antunu. Le waipuna sa au tūwai ai, maro o tūwai ai pea ano ma whanau o Samoa. Le nei o tātou poto e whamanatu, lo se lau tau sanga. E lawa o mautinoa e nei whaingo fie. Te lawa whita auri mai le amtanga, se ia o mai le yasu. E whauta hai le alofa le atua. E le o whalau tele, ma whamatanga o fie le atua. E mea te se e ai, mai alana ai. E mea te tiu ai, mai mita ai. Lola o mua, o lo whasino manga whale a onga. Na e utu mai ai, mai whapena o utu mai e pēra tūpuranga o Samoa I le numana.
O lea Avele au ni ngalo le atua. Le na fasino oi lo puna mai. Ma sosoani e eli ma tia e lau puna. Ma whanau tele lau puna. Lau re opo le na. Lau Avele le na. Oe foi o se mga mai o le re opo le na. Wa ungo na whae numia ma whaatu mubia oe le potu sana lau. E ao na puna atu ma tafe atu. Wa ainga o nu o le malo Samoa. Whapea le kalesia. He moved from there and dug another well. And they did not argue over it. So he called it Rehoboth, saying, now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land. This was Isaac's personal confession, declaring how God has helped and blessed him after enough pain and struggles that he had gone through. For this 100-year celebration, always remember, Avele, how God has helped and led you from your humble beginnings until now. And certainly God will continue to lead you to the future. You have gone through so many struggles. Perhaps now God has made room for you to be fruitful in the land. So today is a day of celebration, rejoicing and honoring God for what He has done for you. Awane ia te mātou le rie, awane ia te mātou e tuna atu le viinga I lo suafa, ono lo alofa, malo fa maoni, ral fe salamu. Avele e whasiri e whamua le atua, e le whamanatu ina o lo se lautou sanga. Ia manuia o whaiva, ono Yesu, amen. Seo tātou tālo. Sa whatu mawina pēra o viinga te maa. Na nganga o le whaafitai, e maurunga o mātou loto e le nei tai au. I nau o whai o na tino o le whamoemoe e sa whawao, whaupo. Ne o mātou whirai ma taitai o le malo, taitai o le atunu, taitai o le kālesia. E mese mamalu, kolisi, maurunga I Avele. E le ngata I tamatuai, o whapena, e I pule mala inga whaiaonga, ia mawhanau a onga o le nei wā tau. O le whamoemoe sa lupe, a lele utini taunu ono o lau whiawi ia lau suafa. Whaafitai fo, i mo whamanatu ia I mātou au whionga I pēr no mātou whanonga longo I nei taia. Tō matau ina I pēr no mātou ola whaale whātu tua mo whamanatu. Tasi ne wai puna, whape naona eri ina o mātou tua ao mamai. Ene lawa lo tafe pēr ma puna pēr. A wālawa tāpe nanga, leao tau ina o alo mwhanau o le antunuu. Mātou puna no wina lau whio tama, māwhita mai. Soani mai e pa ia me uma, a wase vi inga o lau whio. Mai e whamanuia le whamoemoe o le kolisi, ma tamtuai, e le ngata I leso, whape nāre a ngai le lomanai. Manuia fwoi taitai o le maroi o lātou whaiva alo whilima, mai e whapa ia lo lātou walauina, ma malu au e pui puilo o tunu. Mai aso langi lelei, a wale whamanatuina o le nei whamoemoe tāua. Mātou tā ape e tu mauro manuia runga ia I mātou. Sanga vi ia e pēr lo suafa e whamau. O mātou waiwainga mo mātou se o whare tolu foi o lau mua. Leri e whamangaro mātou lau whana. O lau suafa ke wisolo mātou li whaola o ala toi na mātou te talo. Amen. Ia leo o whonga I ova, tātou whapolo ma le whasangi le nei tai ao. Mo le atu le whaftaitele lau sunga pitaia, ia mo le whiau le nei tai ao, e maise le whamanui ina o le se lautou sanga o Avele, whaftaitele. Ia maua pēr, ma tungu pēr la hutu, ia wā le tau singa o I Kalesia, ia ma Samoa. Our keynote speaker this morning is our Honourable Prime Minister, Fionga Fia Me, Naomi Mataafa. Fio mai alau e fionga, Fia Me, mo lau saunoanga au tūle nei tai au. A mai se pati tele.
lau sunga i le taitai o Saminga, lau sunga i Ioane Petaia. Lau fionga i le sui parimia, me minista o le Kapeneta. Lau fionga Sir Tom and Lady Masters, Piorana, and greetings to you. Le fionga i le Presidente, ma le mamalu o turanga atofi o le asosio ali i matamaitai tuai o Avele. Lau sunga i le pule aonga, mawhai aonga, ma le mamalu o le laumua o le kolisi Avele. Le paia o Samoa o Poto i le nei tai au o te whatalo whatu. O le maita watu i le anga i mai o le solo i le tai au nei. Le sangisangi fia o ali i matamaitai o le solo. Ma o tau te unga i lanu e i loa ai le laumua o Avele. O na umana tua ai lea o se tasi o na viinga. E whapea lo na fwai upu. Le mati e tie ane i le vau matua. Maunga o vaia ai tu whatafa. Ai la foia lo nata. E whapaolo ai lupe o le foanga. O na mamoli mai lea o fōringa o le laumua. I le tali o le pese e whapea. O le ie lanu mea mata. Ai mua tolu sama sama. E mai ni uela na ula. Le puata unofo o lona sei le nā. Ua iloa ai oe Samoa. E le ngalo Avele i le anganu. Ia o le aso ananafi. Ia sa tātou maua ai le tala whaasolopito le whainga malanga le polisi. Ai afua ua se lau tausanga le matua o le aonga. O lona winga ua au tupula ngā. Ua maua moni mau. Ua ni wali le tautua. Ua tini ma ua tau le ai. Le tautua wha maoni tausini o. Mo Samoa maona tupulanga. O le vi inga le nao le atua. Awa o ia na mafua ai o na tuto le fatu. I le afe i se lau luas fultolu. E whaatu le aonga. O lona fina ngalo na loto loto i le fō launga Avele i le nei se lau tausanga. A toa manu i tau na tutupu ai. O lona nganga pa ia sa musuia whanau Samoa ma le Pasifika. Sa a o au ina ai. Ina ia tautua wha maoni ma tausini o. Lea ua pime i le tai au le nei. O te mamoli atu le whaafitai e le tātou malo i le tautua Avele. I le awa uina o whanau a Samoa. Tātou te manatua i lātou na mua i Malai. Ua whai i langi i le wholaunga. O susunga i pule aonga, ma whai aonga sao lātou wa o uina le whanau. O te whaafitai atu i lo o tau sao. E whaamumu le la mepa o le tautua whamaoni ma tausini o. O te whaafitai atu i le mamalu o ali i matamaitai tuai. O le aonga, polo o tau sao i le sanga whaale leia o le tātou aonga. O pu masani e Samoa, e afua mai maunga le manuia o nu. E pesili foi muli mai i amua mai. O tau lava e lave i le solo le lei, ma lave i tina. Ma tua ia i le sunga i le pule aonga ma whai aonga. Ai mai se o alo si o tātou watunuku o lo oa o tau inai. Mo le whanau aonga. Ia whamalolosi, ma fina finau i le aonga. E mo o mia e Samoa, whanau wa o awina le lei. E le ngata i le poto salalau, ai ia sili o na leo leo ina o tau loto, awa e tupu mai ai le amio. O le amio tau ngawhau, e iloa ngofi ai, le tama maleteine a o awina le lei. Ia manuia o tau le whanau a onga. Ia manuia le atoanga, o le se lau tausanga, o le lau mua o Avele.
Ia manuia le sabalinga a le laumua i le anga i atu i le lumana. Ia manuia turanga tofi mai sui uma o le asosio tama mateine tuwai o Avele. Ai mai se laususunga i le pule a onga, mawhai a onga, mawhana uma o lo wa o ina i le tatou laumua. Ua saunia le maro, ia sinase eleni, e luas fuluafe, o le whainunga ina, o le salauta usanga o Avele, e lango lango i ngā luenga mo le whaileia o le tatou laumua. Over the years, Avele developed a reputation of a strong institution fit for the purpose of agricultural studies, which continues to provide the backbone support for most countries of the Pacific. As a result, many students from the region came from Niue, Tokelau, Cook Islands, Tuvalu, and Tonga. I am pleased to note that some who are prominent leaders of their countries are here to join us in the Avele celebrations. Before closing, I take this opportunity to thank Avele College for its service to Samoa and its contribution to education. I acknowledge the principals and teachers, past and present, for their commitment to teach and nurture the students who entered and left the hallways of Avele College for their journeys towards their chosen future. I thank the Old Pupils Association for their continuing support to the school and for being role models for the current and future students to strive for excellence in education. Happy 100th anniversary Avele, soifua Payamanuia. Samoa, eu fui galuenga, a mais ser pai o logo com Samoa vai nga, eu não vou cair na Avele, ia para ficar de cobrir já sou, cobrir já Avele né, kasi iva lima cobrir, olha lá tu ainda tu leva noa ele fiona ele tem telefono, sungar foi feio já, e mole 12 tais ao noa mata mo fie, right of reply will be delivered by the President of the Akupa International, Fionga Taula Papa Afamasanga. Manatu o te le so ona tapisa I malai o lua matangi nei. Ina nei whāti lape whaangalu a au papau le leo Avele. Ona pei leo le tala le tangi tala le tamaitai o apaula. Ina ua masei le ususu ana na tama o whasa. Nā fuai o na whāti toto. Ngalu whase o le tama o tuisa valalo. E tautala lava ma le whai tete. Awa Samoa le sa leo pea e se fia tala. A wasili au na pupu o talima se I tulou. Whai mai tala o Samoa. O I nei lava na fua maua ai le tala I le sulu lama. Ane tina o vaya. Whai mai ua fiu e tofu e fia o I le a au. Pei tai e sulu atu lava. O lo fa lava le va o loi va fulu mata wa putu.
malolato fuatau. Lea lea wa fonta ai se leo. A fa lepa matalanai lo sa fa usu. Ma lo sa fa usi sa moa ia pianei. Wa tungaru nei foi ma sa. So ta faiva wa wana o si papata ma si pa. Mo toi muliona. O te tatafo i sua leu. Ai fefe nei me ne o sa atia. Ai tau lau mea se vai vai. Mo whainga tā lava ia ita. Wa e si Avele i tumutumu o la au se tulo. O le upu mone. Se wa ta lia lava. Wa ta lia lava. E popo e foi le tā ofi na ne iau tā angufia. Ai le tole ngā. E pei o le tala i le au se papa i matua uu i o lātou whaiva lofi ao. Uyo lea. Nei le aise leo Avele ma le ngana vaya. Aua maua lunga lau tali wha ali ali. Luma fale wha alo alo le nei tai au mamano. E tali tonu le tā ofi o Avele. O muri a unga o Samoa. Ma iona mata whanua, ma si whanua e fia. O lea o tili tō noa e matangi ala rua nei. O le malai o le mua maota o le saa whapito. I upu whai o malo. A le maota fo i e fili ma whatu ai le malo Samoa. Mo sona lumanai mo nei. Mo atai au tu lau lava. Ia lau fionga le tamai tai pāle mia o Samoa. Lau fionga fia mea o le saa whapito. A wale a inga sa le balas. A whai o te whai atu. Wa maalie le angi i lau fionga. Wa te tau. E anga oe lava le suri o le tu ia tua. Tu laulo mutu manefi. Ona whapea leo se mato upu tau lo lua. Wa manu whaifo mai langi le tai a ula. Pe o le ingoa aipo tu pola i morifosi. Matanu ma leo. A walonga whatasi fo i le aso na tofa. E pe o le ingoa aipo le awhionga le tupi na tonoa. E se ai le ami tuanai. Ioe. Wa e ula, wa ula. Wa titi, wa titi. Whaifatai le sua manongi ma lau titi whaitama ia Avele. O lau whaalalo, o le a mātou te lea, ma le anganga whaafatai. Toi upu Avele, lau whionga le tamaitai pāne mea, ia manu whaifo mai langi. Manui o lau whaatama soale inga wa le lipo ina, o le sao Samoa, i ona upu whai o malo. I whaatamao ainga pēr lau to whaama mao. Ao se puti wha au lafo o lau au waa ma le whainga malo. Ia manuia fo i le atua, manuia fo i le atua le tapua inga mau, a lea ma malo le malo, tai o ka le sia, so i fua mai ia manuia. Avele, whain wha manuia te tele na nasi tolu, ia mo le, me alofa e pe ona tau ao, ia ili ta le fionga le pēr mia ma le whainga malo, le nei aso, hip hip, hip hip, hip hip, Avele asawi atao, sei fa fia i la tamalo. Hallelujah.
Hey, hey! Hey, hey! Ya, malo whawhitai. Ia o te manatu leo whitau I whola. Ya, ua mole te whoi se tātou whawhitai. Ia wā whoi le mea lofa tā ua. Ia, whengitā whoi le se lautu sango Avele whawhitai tele. La le toi tele sa mato upu. Ia, ai saunia whoi e le Avele sina teu tusi whatau waa. Wa e talamasine whoi le tātou whisiri whainga. Ya lau sunga petaia whawhitai tele mo upu whalai au. Thank you for your kind words and advice and counsel. Ya o le teu tusi whatau waa nā ma lau fionga, lau sunga. Ya lau fionga fia me, ya sao whapito, ya o le mea lofa whatau waa lea. E le tele langa I pativa Avele. O le ai whalang lango toa le malo, ia tele tupe au mai, se wha umai mato whale Samoa. Ya mai si polo keki o lo fai ai whawhitai tele tau na talamasinei wha moe moe le aso. Minista whatoanga, ia langa leo tātou whatasi ma le taitai foi o le chairman o le tūlea o le tātou whas. Ia whionga la uli ma le toa whawhitai le whatasi mai le aso. Whionga le minista whalmai. Ya lo fionga le ya la oleta te fatasi ma le fionga le sui palmia. Lo fionga tuala Josefo Bonifacio o te lo sa nele ai te lotu mai lava langa sa no foi bawala. E fa ftai tele lava le fio mai le aso. Ya fionga Mr. Falmai ya o la Avele ya va tu pele mele tu la tana. Ta fito fa ftai. Ya, Minista Punaoa, lau sunga toi Sulu, Cedric, Schuster, whawhitai tele le whatasimai, o lea whai matimu le mea po lai me o lea ngali tau. Minista leo leo, ya, Pawalo, Harry Schuster, whawhitai tele, ma lo le ta pena le ofisa le, malu le malo le neita eo, whawhitai tele lava. Ya, leo leta te fatasi ma le sunga le sui mistala lango lango, ya whawhitai tele le fatasi mai o maununga fwoi wha mo ne aso. Ya, wa uma mato upu le ne aso, whawhitai tele Avele, mo le fatasi mai le ne aso ma le wha moe. Ya, masina lupe. Avele, tātou whitau I uta, e le tātou aonga le te minei wha mole mo le musaino le tātou mota. Aftai. Ya, lea ua maea le tātou whamoemoe se ia ngai maia, on sai mai se ia ngai maia tā vale foi a walme malu le tātou malo, le tātou rangai lea ma le whalolo lava. Amale tā vale a Sir Tom Masters, please. Amale, can we have the... Ya, te iangai mai ta vale o tātou manu le malo. Ya, mai mas teu tusia sa lesi fa mole, na o le sa galu le aso. Ta vili mas teu tusia sa lesi fa mole. Ya, leo ya le que ocurre el sales, papá.
to Wahaya to Avele Pamole, make your way to Avele now. Yeah, Awale thing on the proclaim it later out. They say twice to Jamie. Akakovamia ukava ifunga maka. Hey, look.